Egati y'abamenyi b'ensemo egunge yabo basi nigo besokire na gusaba obomo asumo basi ekerense egendete kweyarigania asobochori obonene bw'omwaka ogocha bagukwana samatanga yoko moenia nyagosira Jeremiah Mamori me ward ya Masige West nigo baburi abananchi gochora abarai ababwate amaroro ya magendero nigo bamuire okoboko yokorigikiro ky'obojumbe wenseme yo Dr. Samuel Siringi asobochori obolebosyo nabaigo kumochia oborai bwabono asogotaikirania amagenio ya bamenyi babo basi mutu ikange erongi na intwe mutoromye na intwe mutoromye egwara mu murato bwata bono na intwe twasoki kuruoto igwananire gakorunga Dr. Samuel Siringi asobo gambi Siringi akoboria Siringi tiaye we support naende timoko na koramono nga bosansa mobwati oyo gotugambira ori innocent na ndobero innocent na aruete seino ono ngokomonyerande ngoraigo ngokonyora umwana abane university nero egosobe university ali ngotokotokonyori nandi bato no umwana umali mungaiga ngocho batenga oyo iga muire nando ali kubwa ali buno kora ali kabande siningo mate kwara ali kirabande ngora tole rautire urabiri kama batariga sinene andorona ogo gasiyene igara krama nama ya igere ndi mugweka no beta musaje ko musaje boli mu muromo ke aturusti o sobolo maisha marone ling basi sisi kama maguru kagiri kanyoranga abana zaidi ya 150 ngana na 9 kwa uchipasa richeze gendeli zaidi ya mara moja yani kwa zilipo 10 na ndio zilipo 10 na ndio zilipo 10 richipasa richeze sawa basi obiri ndagete ko komanyinga obiri ntwa mwagire tishikura nsawu mahate mayaga yao ne polytechnic yero ekorukuro gale institute tanya baswanya oneli tukiri muhime ari nago support 100% nanu ndutayora kana muntu narochete kara asoko tubandanya bitari gotira twakana ngate ko nyandekana tubaganwe turaba amasemono andi no turaba ntabake wese gakuliye kiro kagwa keiru togo ikasu muntu oregeti oiru bonene gwetanga wakenga ari gonkolete libaga bona atororo gari abana bakurekera masakara koboko enugutengiya kanga yarete kibesa cyane gotoletera muno yosirete kwamana kwego libaga kwalire boko bwaho kwalire saba iri hobo aba esoka nyomete kujya kokuru mwana ino libaga isika muche nyamaje hall ya nyamaje ntujitoleta abantu ba universities fund bali bakuru scholarship chibasi yabusa ninje baledera abantu bali bakuru kwa higher education loans board ninje baledera abantu bali bakups babasomi abana abo bayitunga kibako chikosi kera ntu abande kare twajete university twale ko itoro sana ime bono nje tinde itiba mwana bumo basi asumbuke ngatama itikosi yakasoma tinde iti mwana mu basi atigana ngatama itibona cyo yasiko bwatiwa yodengo jana ko rasiri ngomoe jisiri sana umuntu imonde tere tomusibiri bayibule abantu bejiriyo bakora jisiri ndi bamojera buka tinga kitibro